Gusto mo? Hello guys! Ito, Mami, dapat may pantayo. May Gusto ko may pantayo. Guys, tatambling ako guys. Tangking. Abot, paborito ko kayo guys. Subscribe to Alonso. Hi. Yes, Alonso. Yes. Subscribe to Alonso. Hindi ko na makita dyan. Kita ka ba dyan? Okay. Anong gagawin? Dumpling. Hindi lang. Iba, marunong ako ng dumpling guys, no? Ano guys, no? Robot, abot ko kaya. Diba, abot ko kaya guys? Diba guys? Diba guys? Sobrang itim ko, no guys, no? Oh, diba? Mami, no? Sobrang itim ko daw, no? Tara. Guys! Hello! Kamusta kayo, guys? Dubai Chewy Cookie, ano tara? Gusto ko ng Dubai Chewy Cookie, ano tara? Lolo Ocean, ano tara? Joke lang yun, guys. Ano lang yun? Boys ni mami ko lang yun, guys. Di ba? Yun, mami ko lang yun. Guys, hindi naman, guys. Yun, joke lang yun, guys. Mami, kabit mo na to. Kabit mo na lang to. Hindi pala. Doon ka sa Rang ding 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 ding